Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Dolamara Cultural Complex Community Hall alo APHLC atum pencerok tokomai kepedopon Jakhong ni phai krihiniar ni lakhain koretro Duar Bagri MSC constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex Community Hall along APHLC atum Krem Kro PS pen Chenglok Dahuri PS an Jitong si cerok tokomai kepedopon Pinilabang so cerok tokomai along Duar Bagri APHLC mai Mondo Singh ing tipen mai cepahem phupon lapen alhisar poman pen kacetong dun lake CEC Parents Body General Secretary Sarkiri Rongphar spokesperson Matelam Jai Sarpo ang tongti Organizing Secretary Korsing Timu Women Wing pen Kaku Rong PP Secretary Ready Rong Hangpi Assistant Organizing Secretary Nirola BP Finance Secretary Bobita Tisopi Resika Milik Piatum Pen Chenglok Duar Bagri APSLC General Secretary Robin Rongpi Public City Jersong Rongphar Lapen Duar Bagri a polling station tin APCC a mai phu atum pen chetongdu Mayalong Organizing Secretary Korsing Timong spokesperson ang tongti lapen Central Committee pen General Secretary Sarkiri Rongphar atum Radaphan Siksidulam thi hai hui than pen non kiwangji MLA kilik along ke APHLC chipahai vekji lapen chipahai det lo poloti ilituma kemang hem prekang thim chepalong nangpu radalong than ponsi mai phu mondor sing ingti pen lamithe theni than ponsi mesen pen mai pijutpon Kaziranga pen rasaning ti report Karbi Anglong News. तो पिनी दाग नका हमरी थे था बंथान पसनी था पिनी दाग द्वार बगरी मस्ती आलू दाग kalau maralo ti sene set naka हमरी थे दाग लालू दाग थेनी नो एथे बांके दाग द्वार बगरी मस्ती कमिटी तुम पातिर ती पेंदा के संगत के ना सेंट्रल कमिटी लोग सोलो mai तुम ना हमरी पलो ना तुम चेक लो हे बांके अपन थेनी बांके non ini tuh merarap kan putot ke pan kena ke klara putat ke klara putot akan nang sab do kesini teman ini makan akhir bang lalu kedamtang MP election of vote APHLC itu mau vote kelong attack mission non long suket ke mukum hider non masalah so kapiri ke thiri ke mad non si yang ke hider mudah menghang bang non ahomosti tin lata rat atangka rat rarakhi rarakulu long pen budam sinon CA migration program bilo mass joining bilo lason si Luhan sejauh tumpan untuk kita ke tumpan harap hot PG mana kan joining lote suring koi thongket PG pupen lok silang tumbang non kenan tumpan kepon ta kaparjan cot dilata ahok pede kali kita kalau kaparjan cot pusita me ong dung tumbang ke lu ahok terlam sini dun depen tumane tumbang ani di kokna pusini tumpi abang gadang na humrisi ani ngapa ke puji phani tum na hin kan ke lamtar kan basi bang lo athi ke hela ki du tum anta lage ahok per le ki dun ke kali lage tumane ki sung ong si sikai si hini long ji bon tua ala so isia war sai lo tuma tha pen si ki dun chot ite bang la lo na pen jasemer hala non kumane tumbang ta la so abar sai long pen ki dun je ning hang det na puta ke khang dun la ke nang sot ko athi bang la lo BJP kopia hormu ma APHLC kopia hormu malah sobang ke pan kape klara pen ke phar ke nang sot APHLC pelotang de la ke non jasemet ke than su kapak lar thulo da Karbi Anglong ke la ke inglong ara long ri pulo inglong ara long ri long bang ke kona mana atu ma pan ke da ke dim klong la pen ba sai do anda ki tinang ye ke nang ga lu ka ma pha tum no la pen BJP lo pelotang de la ke akhaila ma velo da ga bang ke jog akhaita na hok pen ne bang sita na hok pene bang bandana nang huko fita jok panda jata bimilo po bang kamat hatum lo kasi hala so kamat halong si ini tum cheto dun bomlang cara dun bomlang pelotang de Karbi Anglong kena ke lar lo la bang dum chini pamenang ko la si non ke dam tang ko son manang cheto dun APHLC long la so aka cheto bang thir thepnang ko la pen hala nang cheto dun de la tum phanta men non ke bang tuje phansi tum bang ke kasin ri chulo अंतला अब्राम सिगला केंगसांग पारक तंफान जे कार्बी आंग्लोंग आलोंग लि किपिया पुथाक पिपोसि काउंसिल तुबेन तो दुनजय ते थांग नापता पुपेदे ते सलाम थेनानि पे कुइथा ओला हेलो ला सो a question bang mission lo pusini lipuji but akamat halong si dokok lo lake akamat ha jong si kona mana aso ke cheke bia tंफान longle pime piker tang kali pujong si matha tang lo prodang de lake doklipo Kita APHLC itu mangke kona mana so than kipi asabak angring kelong te karjab lo. Ki polo athema piker tang ma thaya lo ke. Lasi
di kuah hi thiang bong long inu da Karbi phan amahang no pak pen chor lin khala bangso hota ni le tumda ka tong dun lo hi thing kir chek lo nona fit inut pen inu jasmet BJP ki plan bang atum bang ke hala mia tum phan ta lang ok bo ok ke Georgia phan ka che dong tum da kok lo an sini mi nang ku hoilo seta ili tumbang arja thu pak lo kir thu chek lo ka che prek le hello jo hala BJP long claim bom lo putang na kamatha mathi ke che ke be kona mana tu phan ta pimelo po kamatha to kok ke dak lo ka che prek se tan ba ke la ke jang thu pen lang lo la ke mu ta chingui ni lo lagi la si APHLC tu makamatha ke la hello nona ka dak pen chini lo arja bomi Karbi Anglong arlo la kona mana phan dak adi mak long tektik wasai tik bang ke le tunai la ke arja bom ante pet dong ke apa kalam lo sita ihin dan langam sulu pelotang te council kacari kude delo kacari kacalon potum ana bangke government ke munit aot adur anda kapambi konji kan bangke lake bori pon bom nang po ni aningkan si ni ke unida tahai sita kacari pon tumbang aot chipami pon pe pelotang te hala hamhang ta lake chilale deji athe kacari pon tuma phano lake leader lo mate aphang ta ja pon tumno lasi ke ja pon tum si ke choka panglim pen ke chenglok rara pan ke ther ke hat ta chenek pen chenglok la tum si pa phang rong pelotang te hamhang lo na li ko solo ke lar ko nili alang ni tuma joini si melang ke ong puli puli kita lai hui jong si larji pelotang te nang le arona kemi nang li banwe hamhang long lama kimi than nam de pelotang ko solo ke lar ko lasi hamhang isi larji pelotang te aphang kar japon ke japon tumbang aphang bang ke celar aphang lang ke di jing te ma phan Apa? Karbi Artist Forum atumpen World Music Day Catalan Sabina Teron pia phantami karcho pedo Karbi Anglong setami ason ke thega phai bad bomsi la solong lun kilun mate singer tami tulo lapen kithip kitheng tami aphai dolo la sipir thea dangalong ning kan isiang bo World Music Day talon pondolo la solong bacheton don sini phai krehini ani Karbi Artist Forum atum patir pi ponsi dipu langkung habe auditorium hololong World Music Day talon pon Bangsa World Music Day Catalan Mailong abarim MLA Holiram Terang Ratsai Klem Bang Pisabina Teron Pi APHLC Amai Phu James Sanse Kongchun Bang Peter Tisu MSC Mongwe Rong Pi Peng Pinga Rengma Lapen Kapre Ketikidingatum Chetong Donsi World Music Day Ingpu Pon La so Mailong non head jong Karbi Khaya Phat Nong Mi Kewan Pi Dubai along MLA Dorsing Rong Hang Achor Sabina Teron Pi Pen United Arab Emirates UAE along prestigious international award Chapalong Donsi Karbi Artist Forum atum karcho pedopon Lapu World Music Day alun kan anu singaratum lun kilun pedopon Lapu World Music Day ke wosik ni phaing kore isiarni lo bonsatame la suarni ladak a hemalong Karbi Anglong Tanamas Council ke parjabani Catalan ke dukko ka joksi la solar jakhong ni phai krehiniarni si pedopon thunang koklo La so World Music Day Catalan along Carly Tang Joyram Tisu Mongol Synchro Daniel Ingti Francis Rongpi Mondor Teron Gayatri Hazarika Malina Tisu Piatamaphan Kachikemu Pedupo Lapu Karbi Artist Forum Mai Phukathar Ingti Pen Pherang Kyang no Ningjepo Dipu Ben Bisneteron Karbi Anglong News 21st June si World Music Day ke Britia Dang pati work kita medini itu Saboka Chiton Teo itu 21st June udah dasi pini 12 July ladak lang hari itu putot itu pondo sila bangso ateng kan pini program jumpon pamela lapan labangso men itu objective mata kemang lalo so music day ani itu long cetang long mate itu man penan music ahin lunahin penan tributes ke mate contribution lo lake kalitan joram tisu Daniel Inti Mongol Synchro lason tak penan tolang dia amen karang medan lapen local artist tu membader ka bulir along Kilondon tisu Kumar Lata Mangkiskar Muhammad Rafi lason tak ulang saya rutin panggil itu alun apor lam lalu saya rutin alun jadi kita alang litum Indian music matela itu lokal Karbi music long contribution sebagai jenis ini litum bangso music dia bang lo lapen
non uwi kimia tumbang ke non joram tiso pan som pamong simpo tuman chini ne datai si non ni tum Indian Idol la landamo ma sitame voice of India la landamo la competition competitors tuman teknologi aban adun si balun bentiji aku ko si balun si sonta klasi la itu la alang itu majo ini si ini itu Karbi Anglong to mo sitame kenang itu Karbi lamarjan punor balun itu kenang jatang itu laso positif laso awareness gitu loh jadi itu jalan sosial itu apa nanti panci tamai itu citingan laso dan lakukan itu bisa platform dan artis itu ada ke ini mana ke singer atau tak apa mana ke tip ke thing guitarist artist asal mana ke asal datang kapre mana ke cepat jangan ini mana ke craft lagi hai hinda ke pangrok pon tak nasi program melo ni non chumpon pamela jorolo na itu pan ni nang tum lo sabab aja me kamano deni nong atak mangge nong gitu langsung ada boy pizza langsung sila bangge tribute mana competition pun langsung ada nasi atak nong gitu langsung ada dan ini tu langsung program occasional long ini tu non art and craft itu Sabina Teron alang di national international along awardees lo atumia se Dubai kanang gele lasi alang lipan nili tu mahin dan balance si encouragement nili tu min ben si citation bang nili tu paje kon lo la benso data aro dolang la itu deputy commissioner nerola panchopi nang di bang pingi or ka bejani kanang cetong alang lipan dan itu first women among the Karbi di city man alang lipanda di PJ lang do sisi itu lapana kosan data itu honorable Dr. Budiram Longhang Sar lapang so ahemasor ini kaci terumpi alang di national international level long badminton in kenan medal sedang melong dun lo anong wando alang lipanda itu citation di PJ kaci sigma itu alang itu ini apor kaduri jadi penang citong Karbi artist for artist bote or kilo di kanda de kite kite percaya tu ada semen pet lah we bitung dunia hin nanti kamu terus yang itu lah artist from boy penang tu lah si platform kecil ni semua lalu lah ini dari si platform lo lah ini tu perang dan ini tu lah program klembom lah dan kilo ni itu lah dance itu lah kekan itu mau lah dan lah sontak ini tu labang isi platform jalan dagang ni adik kehan tu kilo na tu tahu itu sitame tu lah tu artist from dan si our side itu pun kami lah sonsi kemana sungguh pak artis ang ambong sitame mana ke itu ke pelangu tu kali artis itu kita maksimum kami nasi kalau tu mana sungguh kita tu so artist forum dan asal itu ay muat sitame ni dulu cerap cetu isi kenang satu langsung platform kan itu langsung saya itu kilun kita Islam itu rumpong lah kan national international level langsung itu West Karbi Anglong District Building and other construction workers union atumpen kowe acclaim lapen kukiron pon West Karbi Anglong District Satgaon Hithia dung West Karbi Anglong District Building and other construction workers union asa hemelong jakhonga chikloni phaikre hiniarni West Karbi Anglong District Building and other construction workers union adompen kowe acclaim lapen kukiron pon Bangso kowe lapen kukiron ajai mekalong West Karbi Anglong Building and other construction workers union district committee amaipu jogot tiso chunbang protap terang bidisar dhonesor kramsa dun maipu pinki patorpi chandro terang lapen claim rapet arisang hotum chirapet pensi rar phan kowe acclaim lapen ku akijoy pen keron ponasai deng ponsi inuraphan rong ingkoi an akowe arong pipa jirdunsi bangso kowe kalana pami pen methangale kachpado jiaphan thanmom dunlo bangso kowe aro keron asai kedeng ponalong pherang ke atumpen kahomri dona hot birta kiribdun long tengke la bangso kowe arong kacheron longke cm dr tuliram rong hang akera pensinili tum bangso kowe arong chiron pononglo lapen nilitum kachongdat arada tumaphan prek jamason lapen ansu se kacharap dun tu thek jiaphan satame sai klem pon jilang pusi
BNOC WU Amaipu Jogot Disopen Nang Chithan Dunsi Mesen Mate Jasmet Kachong Dadara Tumpen Bangso Kuwearong Kilongpon Apot Radatum Sitami BNOC WU Atumaphan Kachoro Pajotika Bangso Jai Megalong West Karbi Anglong Building and Other Construction Workers Union District Committee Amaipu Jogot Diso Chunbang Protap Terang BD Serthone Sorkramsa Dun Maipu Pinki Patorpi Chandro Terang Laben Klem Rapet Arisang Ho Tum Chitong Dun Borthalpan Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Nilimen ke wai song kana na arong pen nang liga nili kuchit pen sa pin nang liga ke bang ko pi putak si bang la pin ladak mane la so sa mana khui kiron pola song si nili tu kuma tum noron pone la west Karbi la workers ya ika ini rong kan silong pon ikla ni tum rong koi long kadu ko bang kon nang litum me bang ko te pi pen nili tum bang krepo nang litum na ko rong pon ko pia kiru si pajil pon bala ko union dum ni pon la nombor pot panse ni ta mane dolo la penan perang ke bang di alang litum long kecerab din bang ko ni nang litum cisi ke dolo mane dolo mane lan se mane kum ni nombor pot hai nang litum kecerab dunia pan cisi cedang do ma cedang Umla Phera Hithialong ASDC KSA KNC KSA Lapen Kaprek Asong Atumpen Assam Sorkar Lapen Meghalaya Sorkar Atumangbo Give and Take Policy Alam Dona Pothak Croydon Tek Thepo Alam The Border Kidwara Atumpen Chinki Chithanpo Arua Chiklo Ni Phai Krehiniani Ni Jangkar Biang Long Lakha Kathom Chin Thong Constituency Ke Parlo Umla Phera Hithialong ASDC KSA KNCA CPIML Lapen Kaprek Asong Chilangsi Assam Sorkar Lapen Meghalaya Sorkar Atu Give and Take Policy Alam Don Kachitok Dat Apathak Jasimet Pet Karbi Anglong Along Lake Keparlo Pon Pedet Nangji Lapen Give and Take Policy Alam Don Kachitok Apathak Puthot Karbi Anglong Araphan Parju Pon Pepin Pen Regional Committee Ke Seng Pon Dat Apathak Abangke Chiwidrovik Nangji Lapen Give and Take Policy Alam Don Kachitok Sitami Prab Jin Pen Chicken Selvek Nangji Lapen Karbi Anglong Arlo Solar Project Apathak Jasimet Chin Thong MEC Ebejit Krokaning J Borjana Hawaralong Bilong Lete Chin Thong Constituency Alongke Welcome Lopuke Chin Thong Arat Lapen Karbi Anglong Arat Setame Chikroydon Tek Thepasi Alang Litumpen Ningje Pontu Pinila Bangso Mahilong Kachetong Dun KAC XEM Robi Kumar Phangcho KNCA Kongchun Bangpi Pratimai Hipi ASDC Socialist Sarsing England KSA Maipu Sumit Timong Kongchun Bang Ram Singh Tokbi KSYC Kongchun Bang Edison Tokbi Atum Penchenglo Umla Pher Gorkhas Community SGB Bahini Lapen Hadak Border Kedora Atum Chitong Dun Sipinangan Border Kachirai Kom Nang Jia Pathak Mesen Chinki Chithan Ponsi Mesen Pen Mai Pijutpor Amri Pen Hemari Bongrong Report Karbi Anglong News KNCA lapen CPIML lapen KNCA kadu we song do an chingrum sin tung pini umla phera hawara long nang humri loje kopi bosi umla phera hawara long li tum song do an party do an chingrum nang ko mana humri nang ko ma pulutang ti non ke bangji agosto cheklo labangso umla phera hawar mate meghalaya border labangso long le meghalaya tumhan kasomjai polam du athema iru samson singh ti li tumhan Karbi Anglong jila mat district nang awan pike Ake hai Himonto Bisosorma laben tuliram rong ang phan morni si chojor noi phane district ke ban kali rasila bangso bang mat hape me thanang litum laben jase met pet ni lipu daim bu bangke Karbi Anglong ara phan jingi ke jingwa yepin nang ko pusang tum lam chaka chipi hai la lake nang po khili busni pui tuliram rong hang laben Himonto phan nang po khili lege Karbi ara long le rasila bangso long le ka chojor ji laben la bangso giben tek polisi bang non ma cancel pot ni Labang so jong sinil tumalam nang arjuje pelodang de suluk soda kacesong munang klangji labang so suluk soda kacesong ohur bangke kaun Karbi Anglong council atum adai cien wek nangji hala bang so kacesong kopi do ceman ber citui thatong nang man mole cetheng chok nang man mole labang puthe ka dalo asi ahok bet hidung kacesong long mangke nili hamhang song do an mandani chuniring tung amuka song dum si kacesong la amuka party kacesong labang ciputot te dening Ru Samson Singh ti ilitung aphan nang pelong tekang district 1951 13 April ilitung aphan alongri aduya hoy ilitung aphan nang CDP tekang edlo ilitung aphan a map lapen ilitung aphan natural boundary dolo
constitutional boundary dolo, geographical boundary dolo, lasi pinier ni tim Karbi Anglong atum. Tim Karbi Anglong, IMC, IEM, ACEM, lapen MLA, lapen MP atum pinier ni kupia palo. Nangli tum he, nangli ho ching putu na heret pinier ni pilo lam thesi sepaklang na heret ke. Nili tum nangke puji bang hello, nangli tum labangso give and take, labangso a polisi, cividro serakre, lapen non Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya Chief Minister Konrad sama tumang wong labangso MOU ke cetoi po bang kupi nangli tum sini pameka, nangli tum Arjulong pada nangli tum Karjulong le sonsi nangli nu kangthong sonsi piniani piro nangli tum lam thesi pakang na he nangli tum kupia balong nangli tum nangli ngochi putu na heret ke. Lasi nangli tum aphan nang pachini lo throw media pa nang pachini lo nangli tum jong si konsil chari thekthelo konsil chari thekthelo nangli tum aduya hoy cherai kom thekthelo pulote nangli tum arpu pen chi oi keno pena pen. Recently dito Meghalaya Minister kan ketak langpon 15 August apang laso give and take polisia pen dak alang bitum mane Karbi Anglong along lesi tame West Karbi Anglong along lesi tame Meghalaya phan kahodai ji pula so alam the ajulong pensi ni litum bang dak nang humri lo la pendak bang pendak local rada tumhan ni litum chingki chethan lo dak la phera hawar kido Nepali Karbi la pen khasi alang litum an pen tame ni litum lam thelo kon lo ja alang litum tame Karbi Anglong along le Meghalaya phan kahodai bang ke chikroi dun de usi alang litum tame pinini litum atheng tame ni jetib lo tasi pinini litum ke bang ke SDC Socialist, CPIML, KSA, KMCA, KSYC, pen ISRY dulu. Pen ini tum dakara pen cingwai pen isi alamrai ke lahen lo ja prabjin pen. Julai yang bang bangke ini tum dak rat amai paponsi dak rat alam pen. Uthot ladak rat tum aning sorkar pan aning ki khope pen sorkar tum lasu rada konsen ene pin pen apar lo ka chujor laso putha ka bangke memorandum piponji la pendak sorkar atum alang litum ke deng pontang lagi pentek polisia bang stamela ci withdraw nangji la pen ladak penangan cinthong habar stame nong solar project apan long le ka hodai ji po alam dak MSC local MSC pen kaning jalam te stame dak cinthong ara atum stame la so aputha ka bangke ke ta me ci don dunun e pasi ni litum pini pen stame la dak la melam elong pon la si lahai hoi methanga long le ka cherai kom japan si la dak jasemera bangke non dak umlah phera hawara ratum sta mening jelo apen asama chief minister man sta me nilitum isi kapin rem dam kangtung la hello alang likai ke sta me alam kaning je son ke klem bang eson alam kaning je bang ke 6 schedule area ke kapre ka phan longle ki pijala mabe anu kapre ka community atum da ka cherai long jala mabe busi pubom sida pinia bang ke alang li thong constituency lo umlah phera hawara ja semet piniritum SSC Socialist CPML Liberation, lapen ke Karbi Students Association Sumit Timung, lapen ke KSYC pu edition tok di Benpuro Pisau ke Haitrum, pen ke KNC President pu Protimang Hipi pen Chenglok ni tumdak song proxinar kep do RYA Aisa anta dak do edlo. Sinitum pinita ke bangilam phe bangal hello je jasemet Assam government pen Meghalaya government atum. La bahini Chief Minister give and take for puthak 2021 and ikan 29 March atum MOU chi sign edlo la penke la sonikana bong tanili tume khamke bomno je 1951 and ikan 13 April ar ni ka chelong tang Karbi Anglong district atuye hoike doviat nei pusi tum chi song bomno sita la so ka chi song aphan non la Himanta government tum kroikri la si non nangke leji Agosto cheklo tarik krip khokela tum final pola so give and take panke pusi pache thanglo tum padovita yulong lo la sini tum pini KACA Hian Pen, My Singtiso, Apart, Best Farmer Award 2025 Aninkana Parmat, No A Kipacherpon. Nijang Karbi Anglong Lakakathom Chintong constituency Kapalo Mokindo Tiso Rong Maker, My Singtiso, Apart, Karbi Anglong Tarmas Council Hin Pen Ninkan Surihini Ranko Rapo Parmat, Iri Culture Department, Lapen, Sericulture Department Hin Pen, Best Farmer Award Ano A Kipacherpon, Bangsono A Kedamtang, wo signify inkoire ke thom arni ingdeng troxike prapli Karbi Anglong Foundation Day katalon pon arni si mai sing ti so phat CEM Dr. Tuliram Rong hangari deng pensi mai sing ti so phat Best Farmer Award 2025 pipa cherpon lo bang sonong e chepalong pon laki alangli
อิงกิเกปังเร่งเทกละเป็นบิริกฮันโซปารกจังพงละเป็นอัสโซนาสอนคิติการเจเทกะจอกจีนทองฮาวาร์เป็นไมซิงติโซอพันเกอีเซียหินเป็นบางโซเบสฟาร์เมอร์เอวาร์นอยปีปัจจุบันโลบางโซนอยเกปาลองปอนเทกะปอดอลังลีจีนทองเอมิเซียเวจิตโกรละเป็นดรทุเลรามรองหางอพันอลังลีไมซิงติโซหินเป็นกัจจุรปัจจุบันละเป็นอลังลีไมซิงติโซหินเป็นมุกินดูระรองอารัตมาติอัมริกได้รองเนรแคบอาราดัพันดูลงบังนางบนายพิเวกทับสีเกเทกิดิงตุละเป็นดรทุเลรามรองหางอตุมาพันกัจจุนิงริเปโดปอดอัมริเป็นเฮมาริบองรงรีพอร์ตการบิงลงนิวส์นักล้อรู้สึกนี่ผ่านสัปดาห์พรายนี่สิคนสิลเป็นบางนอนปาร์ตี้ห้อยเป็นบางอลังลีบิจิตตานางรับอสนล้ออลังลีนิลิเมนโตล้ออลังลีตุมละเสียมมาตุมมันตานิลิพันออจินทองเป็นผู้เสียเสียพรายนางปีล้อละเสียอดังนิลิพันมาคิดมิติล้อสามบอนนางปีทุกอย่างคีปังเร่งเป็นพลอยสักกษเลเลคิดที่กับพรางผู้เสียนิลิพันอลังลีตุมนางรับล้อMasedak nilitum all pen kedak mungkin tu pen selong rong lo amene mai sing ti su pulo ase nili hin bala itum party hoi panta churu lo apan rat pansala sa kitimiti tarki alle duji pohon mu nilitum ya pen si non rat det bujar noi bopat noi ala itum peneng singkan bang ta nilitum la arong phong sa penang nilitum non supply cheng bom lo la nilitum apan Nadak mungkin dul papan kecil hang abang ke nil taisi ni ngarong masih nil kacoro ta party hoi penta coro lo apa dak cintong arat dak nil rong arat serta cijau lo sobang ningkang sam tipik la penisi nil kecuning ri tukang tong ala tum sem ye ma tom pan serta cetang lo nil tum hawal puka hoi lo hang khor bang ke tuar dulu la pu nil tum bantala tum nanglang tela do long si bang na pi lo ka sonte pu an so se dak ne le tum apir the dak ne le tum king thulu yi pu se na le tum phan ne li chuning ri la se no ne prang na le tum party hoi pen me sen bo sonte la le nang lang sonte pu se ne li